តាក់តងទៅនឹងធ្វើអីមួយតើយើងដឹងពីថាតើយើងធ្វើទៅវាដើម្បីអីហើយមានសារៈប្រយោជន៍ប៉ុណ្ណាបានយើងខំតាក់តងក៏ថានាំអីវ៉ាន់មិនចូលចឹងណាយើងបានអាហ្នឹងសម័យលើយើងមានអ៊ីនធឺណិតចឹងវាទូលំទូលាយអីវ៉ាន់ខ្លះយើងគ្រាន់តែហៅអ្នក supply ក្នុងស្រុកអីវ៉ាន់ខ្លះយើងត្រូវហៅអ្នក supply ពីខាងក្រៅចឹងអីវ៉ាន់ខ្លះយើងគ្រាន់តែជួយលក់បានឯងខ្ញុំឧទាហរណ៍តាក់ទងការបង្កើតជួយនិយាយឧទាហរណ៍ជាក់ស្ដែងមួយតាក់ទងទៅនឹងផែនការជីវកម្មហើយនឹងតាក់ទងទៅនឹងអីវ៉ាន់យើងត្រូវលក់នឹងឯងអ្នកខ្លះគាត់គិតថាគាត់ចេះផលិតជោគជ័យចឹងគាត់ចាប់ផ្ដើមធ្វើ business លើការផលិតរបស់គាត់ហ្មងចឹងទាំងគាត់លក្ខណៈដែលគាត់ខ្វះខាតច្រើនគាត់ខ្វះទាំងធនធានផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុសម្រាប់ support គាត់ផ្នែកទីផ្សារហើយនឹងការលក់សម្រាប់ធ្វើលក់ផលិតផលគាត់ទៅមុខគាត់ផ្នែកគាត់ខ្វះផ្នែកទៅធ្វើការ advertise and promotion គាត់ខ្វះយុទ្ធសាស្ត្រនៃការគ្រប់គ្រងខ្វះ agent អញ្ចឹងការបង្កើតផែនការអាជីវកម្មមួយហេតុអីបានយើងត្រូវបង្កើតផែនការអាជីវកម្មព្រោះកាលណាយើងបង្កើតផែនការអាជីវកម្មយើងនឹងសរសេរអ្វីដែលយើងអត់ទាន់មានឲ្យមកលើកដាស់ហើយកន្លែងណាដែលជាចំណុចខ្លាំងកន្លែងណាជាចំណុចខ្សោយមិនមនុស្សគ្រប់គ្នាអាចសរសេរពីផែនការអាជីវកម្មបានគ្រប់គ្នាទេវាតាក់ទងទៅនឹងការចំណេះដឹងអញ្ចឹងបើយើងឧទាហរណ៍ថាយើងចង់ធ្វើអីមួយអញ្ចឹងយើងត្រូវដឹងថាយើងធ្វើហ្នឹងគឺយើងមានអីខ្លះហើយយើងសរសេរហើយបើយើងអត់មានសរសេរតើយើងហៅអ្នកដែលគេមានជំនាញខាងសរសេរកាលណាយើងសរសេរយើងនឹងពិភាក្សាអំពីរីសដែលភាពបន្ថយបន្ថានដែលយើងគិតដល់យើងនឹងវិភាគអំពីទីផ្សារថាតើទីផ្សារយើងចូលទីផ្សារយ៉ាងម៉េចការផលិតយ៉ាងម៉េចការគ្រប់គ្រងធនធានមនុស្សយ៉ាងម៉េចការលំហូរ stock របស់យើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចការប្រើប្រាស់ហិរញ្ញវត្ថុបន្ថែមត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចអស់ហ្នឹងហើយដែលធ្វើឲ្យអាជីវកម្មយើងនៅពេលដែលយើងធ្វើទៅវាអត់ take risk វាអត់ចំណាយក្នុងការហានិភ័យក្នុងការធ្វើអញ្ចឹងបើយើងគ្រាន់តែចេះផលិតឬក៏យើងគ្រាន់តែស្គាល់ទំនិញដែលគេអាចគ្រប់គ្រងបានអញ្ចឹងយើងត្រូវឲ្យដៃគូដែលមានភាពខ្លាំងដើម្បីមកជួយយើងឧទាហរណ៍ជាចំណុចមួយដែលអ្នកទាំងអស់ឆ្លើយក្លបលឺហើយកាលមុនមានយុវជនម្នាក់ជាកូនសិស្សគាត់អាចផលិតមីលពៅបាននៅខេត្តបាត់ដំបងគាត់គ្រាន់តែគាត់ចេះផលិតគាត់គិតថាជោគជ័យមួយធំសារល្បីទៅមានអង្គាម្នាក់លេងវត្រាគាត់ចង់វិនិយោគធ្វើអញ្ចឹងគាត់មានមោទនភាពពេកហើយគាត់ខ្លាចគេបានប្រយោជន៍ពីគាត់ហើយវាមានមនុស្សមួយចំនួនឲ្យយោបល់គាត់ជាសណៈទូចសណៈដែលមនុស្សអត់ធ្លាប់ធ្វើអីសោះហើយគាត់ថាអូយចង់តោងគេល្បីចង់យកចំណេញពីគេអីអីចឹងណាវាជាចំណុចមួយដកខុសហើយធ្ងន់បំផុតនេះហើយដែលនិស្សិតចកាដងឬក៏និស្សិតអីផ្សេងផ្សេងដែលស្ថិតនៅក្នុងការផលិតអត់អាចផលិតបានព្រោះគាត់យ៉ាងផលិតទឹកសដែកគាត់គ្រាន់តែធ្វើទឹកសដែកបានគាត់ថាជោគជ័យខ្លាំងគាត់ផឹងធ្វើសិប្បកម្មទូចមួយចឹងដល់ពេលធ្វើទៅគាត់ខ្វះហិរញ្ញវត្ថុធ្វើអត់កើតផលិតអត់មានស្តង់ដាដូចមីគាត់ចឹង design ទៅសបកវិកខ្ចប់មកផលិតហ្នឹងក៏អស់លុយរាប់ម៉ឺនដុល្លារដែរហើយយើងត្រូវការរោងចក្រធំដើម្បីផលិតឲ្យថ្លៃដើមរបស់យើងទៀតដើម្បីអាចប្រកួតប្រជែងក្នុងទីផ្សារបានអញ្ចឹងគាត់ត្រូវការដៃគូមួយដែលខ្លាំងគេមានបទពិសោធន៍ក្នុងអាជីវកម្មច្បាស់លាស់គេមានផ្នែកខ្លាំងខាងហិរញ្ញវត្ថុទើបគេអាចធ្វើឲ្យផលិតផលហ្នឹងដើរទៅមុខបានអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាស្គាល់គោជុលហើយគោជុលគឺជាផលិតផលមួយដែលរកឃើញនៅជនជាតិថៃរូបមន្តហ្នឹងប៉ុន្តែមិនមែនគោជុលនឹងល្បីដោយសារជនជាតិថៃនឹងអ្នកលក់ទេដោយសារតែជនបរទេសមួយដែលគាត់គេមានជំនាញខាងលក់ខាងផលិតហ្នឹងឲ្យមានស្តង់ដារអន្តរជាតិគេចង់យកអាផលិតផលល្អមួយទៅលក់នៅលើពិភពលោកឲ្យវាបានច្រើនអញ្ចឹងគេទិញអាចំណេះដឹងរបស់គាត់មានហ្នឹងគេឲ្យពាក្យហ៊ុនរបស់គាត់ 30% 70% ទៅលើអ្នកដែលគេមានទុនសម្រាប់ធ្វើហ្នឹងហើយគេលក់បើគាត់ធ្វើខ្លួនឯងក៏លក់បានមួយថ្ងៃមួយកេសពីរកេសហ្នឹងចូលបើមួយថ្ងៃគេលក់បានមួយលានកេសសួរថា 30% ក៏ទំហំធំប៉ុណ្ណាអញ្ចឹងយើងត្រូវដឹងថាការចេះផលិតមួយមិនមែនជាជោគជ័យមួយទេការដែលលក់ទៅកាន់ទីផ្សារឲ្យបានច្រើនគឺជាជោគជ័យហើយដើម្បីលក់ផលិតផលមួយទៅកាន់ទីផ្សារច្រើនវាត្រូវមានផែនការច្រើនណាក្នុងអាហ្នឹងអញ្ចឹងវាទាមទារចំណេះដឹងសពបែបយ៉ាងទាំងអស់ហើយជាវិងការបថុយបឋានយើងត្រូវធ្វើតែធ្វើ business analysis ធ្វើការវិភាគទៅលើ risk ដែលយើងត្រូវជួបប្រទះអីខ្លះដើម្បីអាហ្នឹងយើងត្រូវការមានអ្នកបទពិសោធន៍អ្នកមាន guideline មិនខុសពីការសិក្សាទេការសិក្សាមួយប្រឹងដោយងឹតងុលអត់មានអ្នកដែលមានប
bọt bị sao trong ca sắc xa tôi bảo hỏi hai ta thể hiện rằng mấy mà ngay phần man mau nghe anh thấy cầm san mấy hộp mấy em mấy chứng vì ở từ một ban này đôi nhôm chợ sơn đanh mật pèo nhôm nơi bị xì lai và đó đằng nhôm thoát biên bẩm bấy rồi đọt mau nơi bị xì lai và tay nhôm ở ban khai gì nè bà cai gì kia tôi đang bật tết thì để xa riêng này luôn ai không miên nè gạo lai không miên nè na cho ở bà hai từ đó tại ai cả xa xua kêu kêu cất riêng sọc sai có miên cầm đặt đây chẳng những ở miên này chẳng may những thời gian này để miên bảo bị sát động bây chụp ở bà hai thằng cả lại ní khâu cả lại ní trời cả lại ní cua từ chia viên cả lại ní cua từ thứ ấy đôi cú quân sơn rát cất miên bảo bị sao chơi từ lời chỉ việc cam cất an sập hơi chơi cất ai đăng tha sập hơi na là o sập hơi nằm o cất nai nòm hay kinh do tu sơn nã là o mà chạy em lệ chẳng ai chẳng với ai mua những thời miên nẹ gào lạnh hay nó không business cơ chẳng đẻ nô cốt kia mình ai kết khơi ông pi creative thay mỗi ban đôi khi tưởng ai vì thời vì miên nẹ nẹ châu thì xa môn nâng nẹ châu thì xa rồi mà lúc phía trớn tay kết thắng trong thứ ấy thamay mẹn tên là kia toàn miền còn tay thầy đăng tha rương khắp thamay về tầm mòn mà dương đá dương miên thầm mòn mơn ở lá xe mẹp trai tập bi khai tay sẽ và ở phần lật phòng mà chẳng nằm bàn về ai lụ bàn chẳng viên nâng đuôn môn đá hầy chẳng dương thầy mơ khá sàn phía hình đã thốt bao dương ta dương miên ai tụp tụp bàn bẩn nà hay tiếp xa dương ai chờ thơ tơ dạng mạch bởi tiếp xa khác thơ tơ vì dù bê dương cua tại thơ ở nà để tiếp xa thơ lượn dương ạ chậm mạch từ thơ first leader để dương ạ chậm mạch từ nét đặc nôm tiếp xa châu tiếp xa môn nè ủi tổ hồ răng đờ ná ngang ca pi chiến đọc cho nà môn châu tiếp xa giọt mai môn kê quát bà riêng trong mà nước chết cả lóc phắc mạch phắc xe mạch cua hầm mạch khám ai dương toàn chết từng ạ quát cho nó không hay có đâu cả lý hay gì đọc bên kê mau khỏi á cái đặc nó xèm á đã chạy tam đi bỏ cái lũ ban mỏng ở trong ba chục nai lôi ấy chờ chân này lần lần nào có đua bật đấy chân chân anh ta lỡ ui thô thà thật tập hồ nơi lưu tiếp xa cái chân này bởi dương sử mẹp nhạc chìa cam thamay thamau nhạc chìa cam thập bốn dương cua ta chưa rửa chìa cam mũi đá dương miên lần tập hồ chìa đồng rơi ca là bó mà nụ hơi dương khơi nhạc tiếp xa vì là ồ hay lần tập hồ nâng kê là ồ xẹp hơi rưu cô kì chọc đam là bầy chứ những ai tư tư vô ở nắng rồi có thừa nắng cho từ lũ rước dương vô và lật tập hợp hạ ba nắng nằm bây giờ từ lũ châu ti sa nắng tử vì nghĩa chiến đại dương bậc cao ở quay mũi thay pi kia sqal kia toàn miền anh nắng sớm ép đại dương nghe chi việt cam đại dương ở toàn miền bọn bị sao phần trái bắc kê miền bọn bị sao cái miền lôi chở này cái miền chi việt cam cũng đang sẽ bởi kia họ ở quay để thay mà vào thay thiết vì nghĩa nông ca chụp chơi phủ cái miền mẫu đai cái miền ấy hồi cho hay chứ những thời ca với đây từ tam tiếp xa lấy dương cua từ mưa tiếp xa là ta tiếp xa nó đây là việt đá ấy hay dương thư từ tam kê tận tới hay bởi dương miền san phía này mà thổ lỗ hay dương ai từ chập giờ ai xây một tiền rồi có dương khơi thành là nát đây kê chỉ leader nông company được company kê lỗ hay dương từ châu rùm chủ mùi kê năng tài dương ắt ai mà thư chỉ cầm đất investment ban khả năng pe đại dương ắt miền lôi chân vì lòng bạn cả chụp chảy và okay, hay tiện tân là ca nom châu lại ván nó cứ thế cái đại dương thể ca squal thà ta dương sẹp tự dương ắt lop thưa chi vi cam sao dương từ nom mà chạy về chia hai thạch mau bị kẹt ấy mau vì ắt tra vì tiếp mệnh trên không ca chụp chạy ừ thôi nãy khác cận hiện pet cận squal bộ cô pet chờ anh trên cận tròn thẳng hả lấy cận bớt đăng đăng thà à nắng à thi xa khi phong anh thấy cá à mà sinh sờ đóm nắng à bữa sinh có tinh vô mà lũ á vì ai chuyển anh nhỉ chứ còn miên chuyển hết đang khăn nó cả đang chừng hơi bữa nẹt lũ online chừng lấy có thang có thlo bờ lũ phần tập hợp online thấy có lũ mũi có chỉ con crom bỏ kế con crom túi mùi hay có lũ phần tập hợp này vẫn đang phần tập hợp nó còn prang lũ chẳng ná có vì ớt ai ban thi xa từ teo một tết để còn khoản chỉ con crom muốn chơi ai lũ không phải túi mùi hay chuyển anh của bạn tịch để trước năm bay một bài cũng nó chỉ và cam cốt ở căn để chia được một kiếp có thể kết tới đó lần tập hợp mùi nát để kê ai có đại lụa bản có thể hậu cầm hôn nát để thay máu lần tập hợp để chư chẹt lừa là o thẹp ấy chẳng tới dương thì chạm máu dương thằng pi muốn nhưng còn là chia không thêm túi mùi để chẳng dương họ chạm tha tiếp xa mùi nào bị chạm khai na mùi rồi bị chạm làm bon na mùi chẳng có thể ở lấy con miên là các thứ chỉ lịch đờ mùi thầm bàn này chẳng có ai họ tới ở nặng bàn này nó cứ ca chạm giờ các thứ chỉ với cam chửi mùi nặng nẹt đây kiểm biến bỏ bị sao thay